Kubalulekile ukuthi ungabi nayo i-doubt emoyeni wakho, ungangabazi ukuthi usindisiwe, uzelwe kabusha, ngoba ayikho into uNkulunkulu angayenza ngawe going forward if you are still doubting your salvation as a young person. Amen. Fanele sazi ukuthi ukusindiswa umsebenzi kaMoya oNgcwele emntwini. And we must know the process yokusindiswa komuntu, njengoba sizobuka i-role kaMoya oNgcwele in salvation, ukuthi what is the role of the Holy Spirit, what is the ministry of the Holy Spirit at salvation. Praise the Lord. Moya Ngcwele is there before you get born again, is there sewusindisiwe. Hallelujah. And he continues with you even after salvation. So ngicela ukuba sibe seklasini, but I know ukuthi most of us, we don't enjoy teaching, kodwa asikwazi ukuba si-impress thina always, because siyakholelwa kwi-teaching. Ngekho umuntu ongakhula le ntshumayelo. Balulekile le yokuthi abantu ba-understand indaba ye-salvation yabo. It's a starting point. uNkulunkulu cannot build anything in you usahluleka la to understand the process of salvation. You can't flow in the Spirit through gift, you can't grow, alibonga igama kaJesu, properly, failing to understand salvation. Awujoyinanga isonto, usindisiwe. Akumenzi lutho umuntu uba sesontweni. Onke amasonto lapha aney'nhlobonhlobo zabantu and alikho isonto elingcono kunelinye. Ubonke igama leNkosi. Onke amasonto aney'gangi zakhona nabantu bakhona ba-corrupt. Alikho isonto elinengilosi. So isonto is not perfect. Praise God. Alikho isonto elingcono. Into engcono uJesu oshunyelwa lapha nesifundiso esifundiswa lapha. Praise the Lord. Now ngicela ke sifunde ke izwi leNkosi. Ya, i-mic i-right, uqobo kuphela ukukhona, but i-mic right ukuthi unless ngifuna ngiyishintshe. No, you're right. Amen. Asifundeni ke, bathandekayo. Lo ozofunda ke kwelesiswati, ngicela nimnikeze i-mic. Incwadi kaJohn chapter 6 verse number 63. John 6 verse 63. Jesu. John 6, verse 63. Yeah. John 6, verse 63. Lokunika impilo umoya. Inyama ayinamsebenzi. Emavi lengiwakhuluma kini angumoya futhi akuphila. Ayiqale phansi beyifunda again. Lokunika impilo ngumoya. Asho sonke. Lokunika impilo umoya. That is very important. Hallelujah. That is very important. Read again, my brother. Lokunika impilo ngumoya. There is no life in the Spirit without the Holy Spirit. Lokunika impilo umoya. La kuthiwa ke it is the spirit who gives life. It is the spirit who gives life. That spirit is the Holy Spirit. Amen. Ephesians 2 verse number 1. Ephesians 2 verse number 1. Ephesians 2 verse number 1. Lencwadi iphuma kuPawula lompostoli waKristu Jesu. No. I think you are reading a heading. Are you reading a verse, Mfundisi? Oh. Awukamqedi, okay, awukufundela. Lencwadi iphuma kuPawula lompostoli waKristu Jesu ngekwentsando yaNkulunkulu. Iya kulabangcwele. No. Ephesians 2 verse number 1. Ephesians 2 verse number 1. Ngakho ke No, sifunda kwi-mic, sifunda kwi-mic. Univusile nani lebe nifile. Asisho sonke. Univusile nani lebenifile. Now, angithi uyakhumbula kuthiwa kuthiwe John lokunika impilo ngumoya. Lana ke kuthiwa ke univusile nani ebeninjani? If you are not born again, you are dead. Uma ungasindisiwe ufile emoyeni. Umoya wakho is not quickened. Is not quickened. Khulumani bantu abasha, is not quickened. So, funda ke again, unenze njani? Univusile nani lebe nifile. Univusile nani lebe nifile. Glory to Jesus. Amen. Univusile nani lebe nifile. Thola lapha, and you he made alive who were dead in trespasses and sins. Glory to Jesus. Amen. You who were dead in trespasses and sins. Bonke igama lenkosi. Oh, enye iversion ibeka kanje ithi, and his fullness fills you even though you were once like corpses. Praise God. And his fullness fills you even though, that is TPT, even though you were once like corpses, dead in your sins and offenses. What is the corpses? In it? Stool. Something that has got no life. That's the state of the unbeliever. Umuntu ongasindisiwe, he is like corpses. Something without life. Praise the Lord. Amen. Now, that is why lo muntu ongenampilo is not a sinner by doing. He's a sinner because he does not have life. He's a sinner because he was born into sin. Awamukela uJesu because you are sinning. Wamukela uJesu because you are a sinner. You are not a sinner by sinning. You are a sinner by virtue yokuzalelwa esonweni. By virtue ukuthi, you know, igazi ozelwe ngalo is the blood of Adam. My God. Romans chapter 5 verse number 12. Romans 5 Romans chapter 5 verse 12. Sono sangena ngemuntu munye emhlabeni. Sangena nekufa. Verse 12, verse 12 yona. Yes, verse 12. Uthini verse 11? Verse 11. Noko akusiko lokho kuphela. All right. Nento yothi ngamuntu munye ukona wafika bonke abantu. Okay, continue with verse number 12. Sono sangena ngemuntu munye emhlabeni. Isono sangena abantu abangaki? Kodwa bangaka abadlali? Bangaka abadlali? Adam and Eve. Angithi? Kodwa kuthiwa safika umuntu ongaki? Kodwa bangaka abadlali? Isono safika ngamuntu munye, hayi ngabantu ababili. So ngomuntu omunye, awuqede kahle lo verse. Sangena nekufa. Kufa kwase kwendlulela kubo bonke bantu. Njengobe bonke bonile. Bonke kanjani? Ngokona kwabantu abangaki? Bonke kanjani? Ngokona kwabantu abangaki? So awonanga wena ngokwenza isono. Wone ngamuntu munye owonayo, lo wonayo wonela nawe. Ngalenkathi edla uAdam, wayedla nawe. Ngoba if you can trace your life back, so suka kuwe siye kubaba wakho, suke kubaba wakho siye kumkhulu wakho, sihlehle siyothi ngqi Adam. So why uEva engafakwa, ufakwa uAdam kuphela? Because igama ethi ngamuntu, that man is Adam. Amen. Kuthiwa ngamuntu munye ukona kwafikela bonke abantu. It's because it is only a male that has got a seed of reproduction. Umuntu wesifazane akanayo imbewu. Igazi elila kuwe akulona likama wakho, likababa wakho. The blood that you have as I'm speaking with you right now, it's not of your mother. Awunalo igazi kama wakho. Noma wakho angakukhulela for 9 months uhlale kuye, kodwa awunalo igazi lakhe, nelikababa wakho. That is why mawuphikiwe ucheck igazi likababa. Awunayo i-DNA kamama ne-DNA kababa. So i-DNA yona ethi you are a sinner, DNA of Adam. Awusoni isoni ngokujola, uyisoni ungakajoli, uyisoni ungantshontshile ngenxa ye-DNA. That is why noma ungalunga ngokwemvelo, you are a sinner, yet you are righteous ngokwemvelo, but you are a sinner because of DNA. Yingakho iBhayibheli likhuluma ngokuphila ukuza, reborn again, ngoba lapha ya ekuzalweni kwakho kabusha there is a change of a nature. Hallelujah! You partake to a divine nature. Uthola imvelo entsha, the nature of God. Hallelujah! It's very important that you must be very clear ngendaba salvation. Awusindiswa ngoba wenza izono, fanele usindiswe ngenxa ye-DNA. Le DNA kaAdam emumethe isono ikwenza ube isidumbu, ube without life. Lalela, if umuntu efile natural death, efile nje, why kufanele athathwe ayongcwatshwa? It's because uma sizoremaina nesidumbu endlini, lesi sidumbu sizosiqaka because sizomanifesta. Sizokwenza isidumbu. I want to speak here. Sizomanifesta. Kushintshe la endlini iphunga, ngithini iphunga ngeSwati? Because of a dead man in the house. Simanifeste izimpethu, phunga elingabekezeleleki. So lezi mpethu zivela ngoba kufiwe, there is no life. So lokhu esikhuluma ngakho sithi yizono, zimpethu ezisho ukuthi impilo ayikho. Mabantu bethakatha, zimpethu, isidumbu siyamanifest. Uma umuntu etshona, i-manifestation yokuthi kufiwe, there is no life. Ikhona, bathandekayo? Umbona abantu bedla ama-drugs, izimpethu ziyamanifest ukuthi there is no life, because awukwazi ukwenza lezi zinto while you have got life. So awudingi ukuziyeka, udinga impilo. That is why ensindisweni awuqali ngokuyeka. You must receive life. It is life that will chase away. Glory to Jesus. Hallelujah. Zonke impethu ezivela into this corpse. Life. Mayimpilo ingekho, uzomanifest. Kuyezwakala, bathandekayo? So, that is why iBhayibheli lithi okuzelwe inyama kwinyama. Le ndawo ethi okuzelwe inyama kwinyama kusho ukuthi okuzelwe inyama produces the fruits of the flesh, the works of the flesh. Amen. Okuzelwe inyama kwinyama. Okuzelwe inyama produces the works of the flesh. Okuzelwe umoya kukumoya. Okuzelwe umoya produces the fruit of the spirit. So you can't produce the fruit of the spirit while you are not born of the spirit. So you must be born of the spirit in order to produce the fruit of the spirit. Uyakuzalelwa ukuphila impilo engcwele. Noma ungazama ukuchansa uyiphathe kahle on Sunday, iviki lonke uhambiswa kwaSathane, uyiphathe kahle ngesonto. Yonke le nto yenza ukuthi wenza into ongayizalelwanga, you are struggling. Actually, impilo engcwele akumele ustrugglishe ukuyiphila, because once you are born again, it becomes your nature. It's your nature. It's your nature. Into imvelo eyi-nature yakho, you don't struggle to do it because awuyifake, awuyenzi, uyiyo. You are. That is why siyethuka uma sibona umzalwane enza izinto ene behavior estrange, because it doesn't correspond to his nature or her nature. Kunezinto, kunempilo, kune-behavior engalindelekile kumuntu osindisiwe because it is not part of your nature. Niwuhlanga olukhethiweyo, niyisizwe esingcwele, ubupristi bobukhosi. Haleluya! UJesu mayebona isixuku unyuka intaba, iFisher, I mean Matthew chapter 5. Mayebona isixuku unyuka intaba. Verse 1 la. Abafundi bakhe baphuma esixukwini beza kuye. Uthe esehle entabeni, ithi iBhayibheli waqala wabafundisa, eh? And ekubafundiseni kwakhe, part of his teaching was painting new identity to them. Ningukukhanya kwezwe. Niwusawoti womhlaba. Nomuzi wakhe entabeni. He was giving or building identity. Isixuku asizwa yonke lonto because sisezansi kwentaba. So mabehla labaya entabeni, behla with a new mind. We are the salt of the earth. We are the light of the world. So ungaphila impilo yesibuku while ungumfundi kaKristu. Abantu who are followers of Christ babonakala ngecharacter. Character. Kobashada baswa. Now, and you he made alive, Ephesians 2:1, made alive, who were dead in trespasses. Amen. Who were dead in trespasses. Uma uyifunda kwi-Amplified ithi, and you he made alive when you were spiritually dead and separated from him because of your trespasses, because of your transgressions and sins. Eh? Death means separation. Asho sonke? Death means separation. Ukufa kusho ukwehlukana. Kusho ukuthini ukufa? Ukwehlukana. Uthe uNkulunkulu kuAdam, mhla wadla la uyofa ngokufa. Sibona uAdam enhla, kodwa futhi sibona eqhubeka ephila, ezala abantwana, Cain and Abel. Kodwa uNkulunkulu uthe mhla wadla uyofa ngokufa. Yes, he died. He died. Because ukufa kuhlukene kathathu. Khona ukufa emoyeni, khona ukufa naturally uthathwe ungcwatshwa, khona ukufa eternally. Alibonga igama lenkosi. So uAdam wafa spiritual. Ingakho uNkulunkulu wambuza wathi, where are you? uNkulunkulu wayengambuzi ngoba wayengamboni, ngoba iso lakhe libona endaweni zonke. It was not a question of not seeing him. It was a question of not feeling connection. He disconnected from God, separated. So, mighty, where are you? Not because he was not seeing, he was not feeling connection. Unento ekuconnecta noNkulunkulu ula emhlabeni esezulwini akhona ube uphile la u-one with the Lord. So my Adam, where are you? Hayi ngoba engamboni, ingoba engamuzwa. Kukhona abantu abathandazayo, abanikelayo, but bayabuzwa, where are you? Bayakhonza, but there is a question, where are you? Lalela, uAdam uNkulunkulu bamdala wamdala eyisengithatha isikhathi eside ngangenile kuma notes ami. Wamdala uNkulunkulu Adam, wambeka ensimini yase-Eden. Ayithola, wambeka e-Eden, i-Eden yayisensimini. Eden is not a place. Ungathatha onke ama-map omhlaba, ayikho indawo ebizwa nge-Eden. Eden was not a place. Eden was in the environment, ngokuthi the spot in the garden. Leli gama Eden lisho a place of delight, that's number one. Leli gama Eden lisho the presence of God. So ensimini there was a presence. Ensimini there was Eden. Ensimini there was a place of delight. There was a spot right in the garden. Amen. La uNkulunkulu waye ehla ehlangana khona noAdam. So uthe mayehla uAdam waphuma eEden wasala ensimini. Waphuma from the presence but wasala ensimini. Insimi imele ibandla, i-presence imele uMoya oNgcwele. Uyakwazi uma sebandleni ungekho kumoya. See me, kuyaqasheka ebandleni. God is not going to use people abakhona esontweni. He is using people who dwells in the presence. Eden, place of connection. Yezwakala, bathandekazi? So salvation is not something we accomplish for God. It is something God accomplishes in us through the Holy Spirit. That's why the Bible says it is the Spirit that gives life. So, what is the role of the Spirit in salvation? What is the ministry of the Holy Spirit in salvation? Number one, the Spirit prepares the heart. The Spirit prepares the heart. I'll give you some verses. He prepares the heart. Awukwazi ukusindiswa uMoya oNgcwele engazange aqale enze lenkonzo yokuthi aprepare inhliziyo yakho. He prepares their hearts. Hallelujah. By conviction of sin. Amen. UJohn 16 verse 8 lo. Amagama, he reveals sin to you, not sin by doing. Uyambula ububi bakho ukuthi you are a sinner. That's how he prepares your heart, by revealing sin. Amen. According to John 16 verse number 8. Amen. Kuthiwa uMoya oNgcwele masefikile uyoqondisa izwe ngesono. He will convict the world of sin. Glory to Jesus. He will convict the world of sin. That is verse number 8. And he, when he comes, he will convict the world of sin. So leyo nto isho ukuthi uMoya oNgcwele, he awakens awareness of personal guilt and the need for salvation. Uvusa icala lakho. Akukhumbuze. Guess what? He awakens the awareness. You become aware of personal guilt. Alengathi kushunyayelwa la, uMoya oNgcwele athi prepare your heart, akwenza ube aware of your guilt. That is the ministry of the Holy Spirit. Praise God. Under that point, ethi he prepares the heart. Sithe okokuqala, conviction of sin. Number two, calling and drawing. Uphinde futhi athi calls you, athi draw you near to God. Ingani iBhayibheli lithi uma siyiphakamisa lenkosi iyobadonsa abantu, ibadonsele kuyo. UMoya oNgcwele draws the sinner to Christ. Asenze lesisoni sikwazi ukuresponda positively. That is John 6 verse number 44 and 1 Corinthians chapter 2 verse number 14. Without this work, no one will seek God on their own. Wadonswa uMoya oNgcwele. Abonke abalenkosi, ngoba emntwini akukho ukufuna uNkulunkulu, kodwa uMoya oNgcwele who prepares the heart. Glory to Jesus. Kuthi kushunyayelwa lapha, uMoya oNgcwele athi awakens the awareness of your guilty. Praise God. Adonse. Praise the Lord. Adonse, adonse uMoya oNgcwele, akwenze ukwazi ukuresponda kwi-salvation. Number 2, the Spirit brings new life. Now that uMoya oNgcwele has convicted you, wambula isidingo kuwe sokuba uzinikele eNkosini, then number 2, he brings. new life as you respond. So ngamagama ke, number one, under that point, he regenerates you. Last khona ke ngendaba ukuthi umuntu ke ube esezalwa ke kabusha. Hallelujah. Moya Ngcwele gives spiritual life, ukuthi uthi get born again. He imparts new spiritual life. This is a moment a person is born again, according to John chapter 3 verse 5 to 8. That is John 3 verse 5 to 8 and Titus 3 verse number 5. Regeneration. Asho sonke. Regeneration. Say it one more time. Regeneration. Yeah. Where you possess a new nature. God's nature, divine nature. Uyithola usunyaniso, you understand? Kuba imvelo kaNkulunkulu entsha yamukelayo, imvelo ezonke isono. Hallelujah. Bible, konke okuzelwe uNkulunkulu does not sin. But uma uyibeka kahle, does not continue sinning. Isono asaba habitual. Does not continue practice sin. That is a very powerful verse. A experience regeneration. Siyazana, bathandeka? Amen. That is the third John. Eh? That is First John chapter 3. Yeah. First book of John chapter 3. Cela ke sivakashele kancane. First book of John chapter 3. Awufunde lapha ya verse number 8. Verse number 8. Yeah. Umuntu lonako waSathane. Ngobe Sathane wona kusukela ekuqaleni. Right, funda ke verse number 9. Verse number Actually, I was looking for verse number 9. Yes, correct. Verse 9. Umuntu lotelwe nguNkulunkulu akoni. Umuntu lotelwe nguNkulunkulu akoni. One who is regenerated. Ozelwe. Onjani? Onjani? Kuthiwa ke umuntu lozelwe uNkulunkulu akoni. So idinga uchazwe ke le. You see? Whoever has been born of God does not sin. That's why kubalulekile ukuthi study the Bible, don't read it, study it. Nimesho phakathi ukuthi read and study. So umuntu reader uzoshiyeka la bese kuba question. I-question izothi engathi iBhayibheli liyayiphikisa. Ngoba the very same John, in the very same book, uchapter 1 verse 8 ithi ongenasono uyayikhohlisa. The very same book, ozelwe uNkulunkulu lo. You see, it brings confusion up until you study. Ithi ngale verse. Ithi le verse. Ake sifunde. Angithi ubona uma uyifunda ngesiZulu and uyifunda futhi nge King James, it says the very same thing. Whoever has been born of God does not sin, for his seed remains in him, and he cannot sin because he has been born of God. Ake sifunde ke enye version. Now we're trying to start. Ngesifunde enye version, mhlambe ke sifunde ithini i-New Living Translation. Ithi i-New Living Translation, verse number 9, uthi those who have been born into God's family do not make a practice of sinning. Now iyaqala ke manje kunikeza umehluko omncane. Do not make a, abantu abasitshela ngazweni manje. Please. Those who have been born into God's family do not make a practice of Sinning. Now, iyaqala ke manje ngezi mehluko omncane kanjani? La kuthiwe kweswati akona. La kuthiwa akasipractice sona. Ake sifunde enye futhi. Mhlambe asifunde, oh my God. Asifunde Amplified. Ithi iAmplified uverse number 9. No one born or begotten of God ambakhe deliberately, knowingly and habitually practices sin. Yabona manje ayisasho ukuthi awo. Kodwa ithi la akekho owona deliberately sezele. Ithi akekho owenza isono habitual. Kusho ukuthi ukuzalwa kwabusha kwakho kukwenza manje ungene kwi realm of living, kwenye realm of living, kwenye dimension of living. Awubusaba comfortable esonweni. Izama ukusho njalo le Bible. You can't enjoy sinning. You can't be comfortable. Oh my God. Yaqala indaba umuntu osindisiwe but is comfortable in sin. He sins deliberately, habitually, knowingly. Ulapha nje uzophuma uyoqhubeka. Comfortably so. No, lo nisho ukuthi you don't have a seed of God in you. Ngoba kuthiwa la why they are not deliberately sinning. Why? Umuntu nale verse ithi okay, for God's nature abides in him. Into engalelayo engamvumeli manje ukuthi ngingenza isono habitually. It's a nature of God. That is in me. Oh my God. It's a nature of God that is in me. Ngalenkathi usindiswa uzalwa kabusha, you receive a divine nature. Iyaphuma ka-Adam. Oqala ngene ka-second Adam. The first Adam uyaphuma ungene u-second Adam. So in nature ka-second Adam is a nature that hates sin. No one born begotten of God deliberately, knowingly, and habitually practices sin. For God's nature abides in him. Bese yaqhubeka ithi his principle of life. The divine sperm. The divine sperm remains permanently within him. The divine DNA. New DNA. Wena ke ufanele ukuthi umuntu omusha osindisiwe abe sin free. Angabi isigqila sezono. Because of the divine sperm. Divine DNA. Akagadwa umuntu omusha osindisiwe. Akeluswa. Kweluswa iDNA. Kanti umzali wakho mawusindisiwe athi. Umzali wakho mawusindisiwe athi because of a divine spell. Use-university nje, umzali wakho uyazi ukuthi uzobuya ne-degree, ngeke ubuye nesisu. Yabo, asikafike endabeni yokuthi lo muntu ehlelwa amandla kaMoya Ngcwele. Sakhuluma nje nge-experience ye-salvation. Enye into uma usumbethe amandla, enye into uma usumbethe amandla. La sakhuluma nje nge-experience eyenzeka in your spirit man. Sakhuluma nge-anointing of the spirit that comes upon you. Izokwenza manje ube active for God. Kezwa abathandekayo? La sakhuluma nje nge-change of nature. Ube womunye umuntu phakathi kwabantu. Ube womunye umuntu phakathi kwabantu. The divine span remains, and this divine span, it remains permanently within you. Yilento eyenza ukuthi umuntu omusha uma ewa enza njani? Ewa enale experience, suka sinethemba, uyabuya lo muntu. The divine sperm remains permanent. Uyabuya lo muntu. Uyabuya. Kunento ezomdlisa kabi sona. Unento ezomenza noma elele phezu kwesifuba somfana angabe comfortable. Awazi uba comfortable esonweni ne-DNA kaSecond Adam. Glory to Jesus. Hallelujah. Konke okuzelwa uNkulunkulu does not deliberately sinning. Siyamsana bathandekayo. That is why uSathane engafuni ibandla lifakwe i-doctrine. Ufuna lishunyayezwe. As I teach now, uMoya oNgcwele is unfolding the word so that out of the unfolding of the word you may receive light, and that light is understanding, getting more understanding of what you know, but now you are getting more understanding of what you know. In Bible, the unfolding of your word brings light, not the preaching of the word, the unfolding. I mean, at the entrance of the word. I mean, that's the unfolding of the word. Brings light. So, we ke le role kaMoya Ngcwele sithi he regenerates you. This is a process of regeneration. Bonke abalenkosi. Okay, and he cannot practice sinning because he is born of God. Umuntu ozelwe kabusha cannot practice sin. Amen. So ayisho ukuthi awu into ongayenzi awuhlali esonweni. Once wabona ukuthi ushayisile, uphenduka manje. I-DNA iyaqabela ukuthi ungaqhubeka wenze lento. Abantu ke abaphila kule dimension abalindi ngisho iSunday yesidlo senkosi. Ngoba ukusonta lokho esuke sikwenza. Ukuthi ulinde i-elder lifunda ivesi ukuthi before umuntu angene lapha akayihlole. Ulinde ukutshela i-elder ukuthi ihlole, ona lo mawuyihlole nani. Kukhona ubusonto obusingena kancane singakuboni ukuthi ubusonto ke lo. Sike sinikeza lethuba ukuthi uma uzwa ngathi fanele ulungise, hayi sokunikeza ithuba. Wena unikeza ithuba ngesonto i-elder. Ola lo mongcwelweni. Umoya ongcwele wala lo kubantu abane DNA. You are wasting our time. Sifuna ukuyihlosa enkosi nala. Manje kuthiwa ke hayi makholo shayise nathi uma khona manje utshenwa yimina ngila epulpit. When I'm not aware of that. Why do you wait for iSunday yesidlo? ISunday yesidlo yona akuyona eyozohlambuluka izona sizokhumbula inkosi la. Akuyona yabasonti. Abantu abakhunjuzwa i-elder ukuthi isikhathi sokuyihlola ke manje. Sihlola 24 hours. Silapha siready. Sizocelebrate inkosi. Asoqala phansi ihlole mase silapha sinomoya engcwele. Nomoya engcwele. Kukhona into esizenza religiously traditionally so singaziboni kodwa ukuthi siyasonta ke manje. Sezinto yale kuma mainline churches iletha la inkonzo. Hallelujah. Hallelujah. So sithi ke the spirit brings new life by regeneration. Amen. Amen. By faith enablement. That is Ephesians 2 verse number 8 to 9. Cala ngibelele ngizoqeda khona manje. By faith enablement. Ephesians 2 8 to 9 ngifundele ekhaya. Kuthiwa ukusindiswa kwethu akuyingemisebenzi kodwa ngokukholwa. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele empowers belief in Christ. Kwawona le faith oba nayo ukwamukela uJesu akuyona ifaith evela kuwe. Ifaith e-generate uMoya oNgcwele in you. So uMoya oNgcwele enables a person to believe in Christ. Ngoba abanye basuke benqumile angisoze ngasindiswa. Kodwa uMoya oNgcwele akunikeza faith in Christ. Oh yes. Faith itself is not just come to you automatically, but it is a response. Abonga Nkosi. Empowered by God. Number 3, the role of the Holy Spirit in salvation. The Holy Spirit places the believer in Christ. Yes. Now, uMoya unikeza a new position now. He places the believer in Christ. If any man is in Christ, that man is a new creature. So, le ndawo ethi ke he places the believer in Christ kusho ukuthi you become one with the Lord. Unseparable. Ohlangene nenkosi umoya munye nayo. Amen. Alibonga igama lenkosi. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele identifies you with Christ. Hallelujah. That is Romans 6 verse 3 to 5. Identifies you with Christ's death and resurrection. IBhayibheli lithi safa naye savuswa kanye naye. So insindiso ke uMoya oNgcwele ke la insindisweni he unites you. Kezwani with uKristu ekufeni nasekuvukeni kwakhe. So leyo nto ke it forms the basis of new identity and new life. UMoya oNgcwele also on that point aphinde athi baptize you into the body of Christ. Ngikhuluma izolo. Amagama uMoya oNgcwele places you into the universal church. Places you into the body, my God, of Christ. And it's a role of the Holy Spirit in salvation. He places you in the body. He places you into the universal church. That is 1 Corinthians chapter 12, verse number 13. Sabhabhatiselwa emzimbeni munye sonke. Kusho ukuthi every believer shares equal standing in Christ. All of us, we share the equal standing in Christ. Number 4, the Spirit secures and assures. Your salvation. He secures and assures your salvation. How? By indwelling. Umoya Oyingcwele comes to live permanently within the believer. Permanently. Ile nto sikhulume ngayo ukuthi ke sigala leyo experience umuntu mangabe kuthiwa uwile emzini noma sekuphuza utshwala, kuphuza utshwala nomoya egcwele le ela kuye. Athi masedake wakhumbula iculo lakwaSunday School, ashaya iculo, umoya engcwele ahuba ngoba ingqondo isidakiwe. Umoya uyakhululeka uzi-expressa ngoba ingqondo isidakiwe. Umoya uyi-express uworship uNkulunkulu ngenkathi ingqondo idakiwe. Umoya uvele. Uthi why abantu sebedakiwe bacula amaculo enkonzo? Ukunothisa lokho. Most of the time uma sedakiwe ucula iculo lenkonzo, umoya usukulila ngaphakathi ukhumbule ekhaya. Manje uthola ithuba elidawe ingqondo, le ngqondo le esuffocate umoya. So uma sidakiwe umoya express khumbule ekhaya. Umuntu ehlabelela ehambeza nje, oh, wahlatshwa Golgotha, umoya mayesedakiwe akacule amaculo maskandi lawo, cha, ucula amaculo enkonzo. Under that point, umoya ngcwele seals us. Shawuphawu. Oh my God. Indlela asecures and assures ngayo isalvation yethu by sealing us. This seal guarantees eternal inheritance. So umoya ngcwele usawuphawu ekusindisweni kwethu according to Ephesians 1 verse number 13 to 14. All these points are subjects on their own. Ukuthi sisho ukuthini mayithi manje kushaya uphawu. What is that? Lento yokushaya uphawu isho ukuthi as from now on you are usuyimpahla kaNkulunkulu, you are God's possession. Yabona these farmers abasuke befuye imfuyo, uma efuna ukuhlukanisa iy'nkomo zakhe nezabanye uyishaya uphawu as a sign ukuthi these are my possession. So umoya ngcwele seals you, ukushaya uphawu ekusindisweni to prove ukuthi now, as from now on, you belong to God. But number 5, the Spirit begins transformation. Uyaqala ke manje impilo yakho ingene kwi process of transformation. Amen. Ukuthi uqale uphile a sanctified life. That is 1 Corinthians 6 verse number 11. Kuqala this lifelong process of spiritual growth. Uqala manje uphila impilo yokuzohlukanisela uNkulunkulu. Umoya ongcwele uma efika emntwini ngalenkathi esindiswa ungena nazo zonke izithelo zikamoya. Ziba lapha kuwe in your spirit man. Ngalenkathi usindiswa nje uba nothando, love in your spirit. Uqala uthanda iy'tha zakho, uqala uhaga abantu bebengakahagi. Love in your spirit, peace, ube nepeace ongayazi ipeace oba nayo ungahambi kahle kodwa ube peaceful. Ipeace esungenamali kodwa ube peaceful. Love, peace, joy, joy, unspeakable joy. Uyezwa umthenwa uma ngabe eqeda ubhabhadiswa uPhilip, ekade uPhilip ethathwa umoya endlula ushisa revival eSamaria, wagijima nayo indoda ibuya ukuyokhonza, kodwa manje ifuna incwadi kaIsaiah, understand. Wathatha uPhilip ngefu. Wayithola sesenqolweni yomthetho. Umfica ufuna incwadi kaIsaya. Uyabuza ukuthi uyayiqonda lento oyifundayo. Uthi umthetho ngaqonda kanjani engekho umuntu ongicaciselayo. Lithi iBhayibheli waqala lapho uFilipi wachaza ivangeli ngoKristu. Ngalenkathi echaza ivangeli ngoKristu uFilip, umthetho uyadleka enhliziyweni yakhe. Uyadleka uMoya oNgcwele took place. Hallelujah. Regenerate this man. Convict this man. Uyezwa abathandekayo. Ezihamba iqola. Bathe bafika ngasendaweni enamanzi. Uthi umthetho oh Nanka amanzi. Wala. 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 Ngoba isiyenzekile indaba. Ngaleka eqhubeka eshumayela le ndoda iyadleka. Yazalela kabusha isenqubeni kuhanjwa. Le ndaba ayiwadingi ama-formalities. Bayaphenduka abantu sibashumayeze ebhasini. Bayaphenduka abantu siyophene sibashaye ngendaba ezobadla. Ethe uthenge Shoprite nje usente emdlalo. Uthi kwalani nangabazi. Kodwa uFilipi akafuni umphuthuma uthi mawukhona. Mawukhona so asifani nje abantu emanzini mawukhona ngenzima uthi ngiyakhona wayefuna i-confession ngoba umuntu usiliswa ngokuvuma ngomlomo wakhe wayefuna i-confession ukuthi angathathi nokuthi asinaka amanzi ufuna i-confession uthi mawukhona kungenziwa uthi-ke ngiyakhona ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu wamthatha wamfaka emanzini zingekho impahla zokushintsha Kusho ukuthi wafika ekhaya emanzi. Umbhabhadiso ubungahlelwa kwi-early church. Now that we're busy church siyashedula ukuthi siyobhabhadisa nini. Umuntu bephenduka manje angene emanzini manje. Akushiwo nokuthi hayi ke ngobhabhadisa kusasa ke uphathe impahla yokushintsha sibuye kuwo umfula cha wafaka phakathi. Into engithandayo. Lithi iBhayibheli wavuka ezibeni. Umthenwa wabuyela ekhaya ngendlela yakhe ethokoza. Oh hallelujah! Joyful. Kuyezwakala bathandekayo. Why? Is because ukugcwalisile ukulunga. Bakhona esalayo noma usindisiwe ungakayi emanzini amaningi Uthe uma evuka emanzini iBhayibheli wabuyele ngendlela yakhe thokoza. So that joy is the fruit of the spirit. Joy, unspeakable joy. Le joy ekwenza ukuthi uye indoda ungazange kubanjwe. Ukuthi usunomnandi obudlula ubumnandi obunikezwa indoda. Nansi niswena siyelisa abantu abasoka. But ijoy. Joy engena entombazaneni. Yangena ijoy kwesifazane waseSamaria esemthonjeni wamanzi wangenwa ijoy. Le joy yamenza wakhohlwa imbiza wagijima wagcwalisa Maria konke wazani kubona utshele konke. Kunebe kuye uKristu na waqala manje wafakaza ngoJesu engakayi nakwi local church. Esuke emthonjeni from well to soul winning. Angizwi ukuthini? From well to soul winning, not to church, to soul winning. Uqala nje uyokhonza enkonzweni usefika nemphefumulo. Ekade sindiswe manje ufakaza manje. Laba bethu baphambwa ngamavesi onendodana. Unobufa noma sebela ngaphambili abafakazi babusiswa bashela amavesi ababusisayo. And it's not a testimony. Ufakaza khona ubuswa ivesi. Ivesi vele iyabusisana. Ivesi vele iyabusisana. Sifuna ukufakaza hayi ukubuswa ivesi. Ufakaza ama experiences amandla kaNkulunkulu hamba noNkulunkulu endleleni wenzeni. And kukhona ubufakazi babantu abafuna kusindiswa, kukhona ubufakazi babantu asebenesikhathi besenkosini. Abantu abasingasindiswa bafakaza ngezono. Bengiwukuthi bengenza ukuthi kwafika ivangeli, bengiyenza ukuthi kwafika ivangeli. Bafakaza ngezono. Ama new convert afakaza ngani? Ngezono. We need that. Siza ukuthi lento mayifika ithathe phi. But as you grow in Christ, awusafakaza ngezono, ufakaza ngemisebenzi. Ngithe ngingena etekisini, umuntu wamhlupha wathi akufakaze ngoJesu. Kwaba khona abaphendukayo, uzofakaza ngakho la. Namhlanje bazokusindiswa abantu etekisini. Yikhona elikhulayo elifakaza ngomsebenzi. Kuthe kugula ingane ka-anti iphathwa ikhanda ngayibeka izandla yaphila, ufakaza ngemisebenzi. Asifakazi ngokubusiswa amavesi. Close your eyes. Lord Jesus. Cela ukukhuleka nabantu. I was doubting my salvation, but now I am clear of my salvation. Bengingabaza lento. Two. uJesu bengazange ngamukele kwanamhlanje. Umoya ongcwele ethinta impilo yami. Ngiyazinikela kuwe Nkosi. Babe khona abasho njalo. Cela usuke la ukhona uze ngaphambili. I was doubting it. But now I've got assurance. Mawusho njalo ibandla savala amehlo usuke la ukhona uze ngifuna ukukhuleka nabasho njalo. Nabasho njalo nje. Nabathi namhlanje amehlo ami ayavuleka. I give my life to Christ. Ngiyazinikela kuJesu. Mawukhona usho njalo usuke la ukhona uze ngaphambili. God bless you as you are coming. Thank you, Jesus. God bless you, sir. Glory to Jesus. Khumbula Moses. Khumbula Moses. Ngihla ze moye asisho sonke ngibethelwe ngibethelwe senginikela senginikela ngokuba Siyabonga Bayede, siyabonga mntana weyinsuku. Ubani uNkulunkulu onjengawe? Ubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Kuwe izolo, kuwe namhlanje, kuwe naphakade, uyinkosi yamakhosi. uNkulunkulu ongaguqukiyo, bajika abantu endleleni. Kodwa wena Nkosi, you remain the same. Yesterday, today, and forever. Wawusindisa, usasindisa, uyosindisa. Baba wethu namandla onke, ukuyixolela isono, uyayixolela, uyayixolela. Baba wethu namandla onke, even today siyabonga Moya Wengcwele for the forgiveness of sins. Even today siyabonga Moya Wengcwele for regeneration. Even today siyabonga Moya Wengcwele for convicting our lives. Oh, labashana egama likaJesu, namhlanje uyayinyumela, namhlanje isidaba esisha. Oh, namhlanje uMoya Wengcwele is taking over in your life. Egama likaJesu waseNazaretha, namhlanje uyazalwa in the kingdom. Hola makoshaka bayasuka, namhlanje kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Oh, kuyenzeka, kuyenzeka egama likaJesu. God is doing it as you give your life to Jesus. God is doing it in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you. Baba, sithandaza kahle, Nkosi. Nkosi, come pray for us. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Ngcwele, silethe udumo, silethe izibongo, silethe indumiso. Ikufanele egameni likaJesu. Simangazwa indlela osifundisa ngayo. Sibona uthando lwakho, uNkulunkulu wethu. Egameni likaJesu, waze wasithanda Moya Oyingcwele, wafundisa ngokuncamisayo. Sizophuma Nkosi kule ndawo kithi sonke kucace kahle ngomsebenzi kaMoya Oyingcwele empilweni yethu. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Esikubongayo Nkosi, imbewu yakho ehlezi kithi permanently egameni likaJesu.